Assalamu alaikum, baadiŋ Gambiyanoolu, ali niŋ ali baadiŋ maalu Honorable Umar Boni Dabo. Ali ye fanoo ɲiimaa ke kayiroo kono, Ala maŋ tiliɲaŋ na kayira la, Ala maŋ sutura la, Ala maŋ deemaa la, Ala maŋ na duwaalu jaabi la, Ala maŋ na naatoolu bee timma la. M be miŋ fo kaŋ jaŋ wo lemu Adama Barrow la dookuu ti jee, a ka duŋ miŋ kono miŋ ka labaŋ. A be ka duŋ kuu kono miŋ fanaŋ ka labaŋ. A be ka duŋ kuu kono miŋ ye a loŋ ko kayiroo be tara la jee walla a be bankoo diŋolu nafaa la. Adama Barrow be wo le ɲaama. Adama Barrow dunta kuu wo kuu to, a be ka labaŋ a niŋ a la mansakundaa. Biriŋ Adama Barrow siita ɲiŋ bankoo kaŋ, feŋ wo feŋ a commence jaŋ, a be ka labaŋ. So there is no sustainable development in any of his government institutions inside the central government, outside the central government, there is no sustainable development. Adama Barrow la maraloo koto, feŋ ti jee, dookuu ti jee, taamandiri bulu ti jee, miŋ ye a loŋ ko a ka ke kuu labandiŋo ti. Hani. Adama Barrow dunta kuu wo kuu kono, tardee te soto jee, bataa si soto jee, a si ɲati-ɲati jee, naafuloo si kasaara jee, bankoo diŋolu si duŋ problemoo kono jee, bankoo diŋolu si faa promise baa kenseŋo la, wo feŋo te naa ke itolu nafaa feŋ na. So, bankoo be taama kaŋ wo le ɲaama. Gambia taafaŋo tarandi la noo. Because mansakundaa miŋ ɲanta sustainable development o taa la ka a ke bankoo kaŋ, walla i dunta kuu wo kuu kono a ye labaŋ, a ye bankoo diŋolu nafaa. Niŋ wo mansakundaa ka duŋ kuu kono, a be ka bankoo diŋolu nafaa, wo kuwo be ka labaŋ. Wo bankoo te taa la noo ɲaato. Gambia be wo stage le to. M be miŋ fo kaŋ jaŋ wo le mu ɲiŋ ti ko, Adama Barrow dunta kuu wo kuu to, wo kuwo be ka taa. Adama ye a daa ke kuu wo kuu to, wo kuwo ka tardee le. Bari Gambiyanoolu, ali korosiroo ke. Gambiyanoolu na baluwo ɲanta faliŋ na le. Gambia la baluwo ɲanta tambi la ɲiŋ stage la le. Mansakundaa miŋ ɲanta moolu la baluwo fonisi la, miŋ ɲanta moolu la baluwo sansee la, niŋ wo ye a daa duŋ kuu wo kuu to, wo kuwo be ka taa, wo kuwo ka tardee le. Wo kuwo diyaamoo le ka siyaa, a ka faa le daki. Miŋ ne ye wo noo? Mansakundaa te m bulu miŋ ye a loŋ ko kuŋo be a la. Mansakundaa te m bulu miŋ soobeyaata. Mansakundaa miŋ be m bulu, i ka i faŋo le daaɲiniŋ. I ka i faŋo le fankamaayandi bankoo diŋolu la kodoo la miŋ ye a loŋ ko n ka a kafuŋ kafuŋ ka a dii i la puru bankoo ye dookuu. Adama ye a daa duŋ kuu wo kuu to ɲiŋ bankoo kaŋ, wo kuwo be ka taa. A neŋo diyandi kuu wo kuu la, wo kuwo bee ka ke kuma kenseŋo le ti. Ŋa a folondu senoo la. Biriŋ Adama siita ɲiŋ bankoo kaŋ, a ye ɲiŋ sene, a daa duŋ sene kuwo to. Senoo la dapansoo miŋ ka naa ka bo tubaaboolu yaa, senoo la dapansoo. Saŋ wo saŋ, dapansoo si naa miŋ ye a loŋ ko a naata senelaalu le free puru ka a dii i la, sadaa kodoo free. Miŋ ye a loŋ ko miliyoŋ 14 le mu, miliyoŋ 18 le mu, miliyoŋ 15 le mu, miliyoŋ 16 le mu. N faŋ ŋa a moyi Adama Barrow la jaŋ, a ko 80 million naata le, 80 million dollars naata le puru senelaalu ka i maakoyi. Fo a ka a fo n ye ko saŋ wo saŋ m be borehole jelu le siŋ na moolu ye, saŋ wo saŋ m be garden, community garden jelu le lookuu la moolu ye, saŋo bee kono a ɲanta ke la garden 14, garden 8 le ti, m be misiroolu loo la. A ye wo misiroolu bee dundi wo kodoo le kono, 80 million miŋ naata puru senelaalu. It's for free puru senelaalu. M bi jee koteke, komi ŋa a fo ali ye ɲaameŋ, serunkoo 40 million le naata puru senelaalu. M bi jee koteke, kodi doo fanaŋ naata puru senelaalu, ɲiŋ majiŋ grant bee dunta wo le kono nuŋ. Bari miŋ ka naa mansakundaa ye puru ka dii senelaalu ye, i faŋ ka a fo wo le ɲaama, kodoo naata le puru ŋa a dii senelaalu la free. A maŋ ke ko mansakundaa be ka a fo ko ŋa kodoo dii senelaalu la de, hani de. Mansakundaa be ka a dii de. Si kodoo ka bo bantala bankoo le kaŋ, ka naa ka fuwaaroolu maakoyi, ka naa ka senelaalu maakoyi, minnu mu fuwaaroolu ti, ka i sembentuyaa i la senoo la kuwo to. Adama Barrow ka ɲiŋ faa neŋo la, m be ka a je a dunta senelaalu la haajoo kunto. So kodoo ɲiŋ bee ka taa le zero. Wo senelaalu, niŋ i ye senoo ke i pareeta, koteke, i si jambandoo waafuyaa. Niŋ i ye jambandoo waafuyaa daa jawoo la, i ka naa muruŋ koteke, wo jambandoo ka suuɲaa koteke, a ka taa waafuwandi bankoo kaŋ. Gambia la jambandoo, fansuŋ kodoo, miŋ ye a loŋ ko Adama Barrow ye wo le taa ye jambandoo saŋ a la, a ka naa ka a senkaŋ waafuyaa. Wo senkaŋ waafuyaa ka tara ko kumboo la, wo jambandoo koteke ka a tike ka a suuɲaa ko ɲoo kote ka taa waafuwandi bankoo kaŋ. Adama Barrow faŋo daa ka ɲiŋ fo ko, ŋa jambandoo miŋ samba naŋ ka a dii moolu miŋ na, wo le ka taa suuɲaa i ka a waafuwandi bankoo kaŋ. M be ka a je a ye moo arrest, m be ka a je a ye moo kiitindi suuɲaaroo la, m be ka a je a ye moo kiitindi tapaleyaa la. I ye a miira wo bankoo tapaleyaa be stop la jee le. I ye a miira wo bankoo korosonoo be stop la le. I ye a miira wo bankoo suuɲaaroo be stop la le. Mansa faŋ ka loo ka a fo moolu ye ko kaari wolu le ye jambandoo suuɲaa, i taata a waafu. Bari i ye i tu jee i be yandi a la saatee kono. I ye i tu jee niŋ wo kodoo i be i la dimbaalu daaɲiniŋ kaŋ a la. I ye a miira wo jambandi waafoo faŋo be labaŋ na le. Bankoo la kodoo miŋ i ye a saŋ jambandoo la. Suuɲaaroo be baŋ na noo ɲiŋ bankoo kaŋ ne baŋ? A te baŋ na noo. Adama Barrow ye a daa duŋ kuu wo kuu to jaŋ, a be ka labaŋ. Wo senelaalu si i la tiyoo cika, I si taa, niŋ i ye senoo ke kari saba, i si bataa, i ye toora, i niyo ye fiti. Konkoo ye i muta, mindoo ye i muta. Niŋ wo senoo feŋo taata fo a katita, a pareeta, ka taa ka a waafu, Senegalinkoolu ye a, i ye i la baluwo soto noo tariyaa ke, juloolu ye a, i ye i la baluwo soto noo tariyaa ke. Puru i la baluwo ye sooneyaa, puru i diŋolu la karaŋo ye sooneyaa, puru i la feetoo fatoo ye sooneyaa. I ka a waafu juloolu minnu ye, ɲinaŋ Adama Barrow funtita ko, niŋ moo wo moo ye i la tiyoo waafu juloolu ye, i be i arrest la le. I ye a diyaa ko i ye a waafu mansakundaa ye. Jambandoo miŋ i ka n na kodoo saŋ a la, i ka a waafu i ye. N diyaamuta, n bataata, i ka a waafu i ye, m maŋ kuu noo jee. Anduŋ i ɲanta jambandoo dii la n ne le free. Jawara ka jambandoo dii jaŋ ne free. Yaya Jammeh ka jambandoo dii jaŋ ne free. Niŋ ite ko ite ye miŋ ke ɲiŋ bankoo kaŋ, Jawara maŋ a ke, Yaya Jammeh maŋ a ke. A kuwo jaakaloo warata baake, a kuwo maŋ soto. Wo nte ke la noo tooɲaa ti faŋ. Because Jawara ka jambandoo dii jaŋ ne free. Jawara ka turoo dii jaŋ free. Yaya Jammeh ka turoo dii free, a ka jambandoo dii free. A ka wo le ke. Ite ka jambandoo waafu i ye le. A waafurinkoo le i ka a suuɲaa ka taa waafu, i faŋ ko i ka a suuɲaa le i ka a waafu. Niŋ ŋa n na tiyoo fanaŋ taa n pareeta ka a waafu duniyaa wandi bankoo moolu ye, i ko n kana a waafu, niŋ i ye a waafu i be n arrest la le, ɲinaŋ a ye wo le fo. A ko ate tiyoo le daa lafaa. Moo kana a waafu juloolu ye. Ok, saayiŋ moolu fele be tiyoo waafu kaŋ mansakundaa ye. Mansakundaa maŋ moolu la tiyoo saŋ noo i bulu. Tiyatiyolu taata tiyoo samba sekolu to. Sekolu ka i note. Niŋ i ye a miira ɲiŋ maloo warata baake. Moo foloolu miŋ foloo ye i la tiyoo samba sekoo to, i maŋ dalasoo dii i la, i ye i donto le. Sekoo la trip foloo miŋ ye a loŋ ko i taata puru moolu ye tiyoo saŋ i la, trip foloo. I tiya foloo miŋ receive moo foloolu bulu, i maŋ i joo noo, i ye i donto le. Sekoo kumaasita niŋ dontoroo la. Adama Barrow, miŋ ko a be tiyoo daa lafaa la, a be a saŋ na le. Adama dunta kuu wo kuu to Gambia noo la, kuwo buka labaŋ. Wo le na Gambia ti taa noo. Because Adama Barrow buka duŋ kuu koto, wo kuwo ye barakoo soto. Hani bii, tiyoolu maŋ saŋ noo, moolu la juloolu be sekoo moolu la. Wolu be dewuriŋ. Adama Barrow ye a daa duŋ kuu wo kuu to, a buka taa, tardee le ka soto jee, wo le na Gambia faŋo be tardeeriŋ. Niŋ kafu miŋ taata Adama ye, a ka tardee le. Adama duŋ a daa duŋ dookuwo dookuwo to, a ka tardee le. Ɲiŋ sekoo kuwo fele a tardeeta. Ali ɲanta ɲiŋ ne korosi la Adama la mankutoo to, Adama a la looloo maŋ beteyaa. Sekoo fele i ye moolu donto, i maŋ i joo noo. Labaŋo la dulaa doolu to i ye keloo le faŋ ke jee. Keloo. Tiya, miŋ moo taata a la tiyoo taa, i ye a note, i ye a donto. Domandi kodindiŋo miŋ naata i be moolu kumandi la, i ye ate kumandi, ate ti jee. I ye kodoo dii moo doo la, i ye a kooli, i ko a ye ko i ye i kumandi le puru ka ali la kodindiŋo dii ali la. A naata a ye ɲininkaaroo ke, i ye koyitooloo dii moo doo la, a niŋ sekoo maarii keleta. I kele baake jee, a ko a la kodoo. Sekoo tiyolu fanaŋ ye a understand ko desperation le keta. Niŋ i ye a je ɲiŋ ye n kelendi, itolu fanaŋ na fault nte, wo maŋ ke wo maarii fanaŋ na fault ti. I ye a understand ɲoo fee. Million, million le be faariŋ sekolu to minnu ye a loŋ ko i maŋ moolu joo noo. Aduŋ Adama Barrow ko moo kana tiyo waafu juloolu ye, niŋ i ye a waafu i be i arrest la le. Wo le naŋ ka ali, niŋ ali Adama la ɲiŋ jiibee, Adama Barrow ka bankoo diŋolu la baluwo le suki. A ka bankoo diŋolu la baluwo le suki. Ali ɲiŋ jiibee de. Ite te tiyoo saŋ na noo moolu bulu. I ye i donto. I la baluwo be koleyaariŋ. I la taa niŋ naa be koleyaariŋ. I diŋolu la karankuwo be sakiriŋ. I diŋolu la taamakuwo be sakiriŋ. Itolu faŋo la feetoo fatoo niŋ i la jaatikendeyaa bee be sakiriŋ. Kodoo maŋ soto. Niŋ i ye a waafu nuŋ juloolu ye, ate nuŋ hani bii la kodoo be i bulu. Niŋ i tere i ka a waafu juloolu ye, ate nuŋ bii la kodoo be i bulu. Bari i ko i kana a waafu juloolu ye, taata a waafu ite, ite la mansakundaa ye, ali maŋ soŋ moolu joo la. Moolu be faariŋ sekolu to, i be siiriŋ, i be i la kodoo batu la. Million le be faariŋ sekolu to. Sekoo tiyolu fanaŋ be salita saayiŋ fo i diyaamuta. I ko saayiŋ itolu fanaŋ jaakalita le. Because i maŋ kodoo soto puru ka tiya tiyolu joo. Wo le mu mansakundaa siifaa ɲaadii ti. Adama ye a daa duŋ kuu wo kuu kono, wo kuwo buka taa, a ka tardee le ka tara jee. Tiiɲaaroo le ka tara jee. Mantooroo le ka soto jee. Maŋ ɲiŋ bee loŋ noo. Kuu wo kuu. Wo le naŋ ko there is no sustainable development in Adama Barrow's leadership. Ɲaatotaa ti jee, miŋ ye a loŋ ko a ka sabati Adama la maraloo koto, a ti jee. A ti jee, a maŋ soto. Moyi jaŋ ne, Adama Barrow funtita jaŋ ko itolu ye tuloo le oda niŋ maanoo. I la politicienolu be a fo la Adama fele a ye tuloo niŋ maanoo waafu. Ale, wo tuloo niŋ maanoo miŋ ali ye a oda ale, ali ɲininkaa. A maŋ labaŋ. Adama buka duŋ kuu to a ye labaŋ. Adama Barrow dunta kuu wo kuu to, wo kuwo buka taa. Because Adama, a la miiroo, a la mindset, tiiɲaaroo dammaa le be faariŋ a la miiroo kono. So wo le na Adama dunta kuu wo kuu kono, niŋ wo kuwo mu dadaari kuwo le ti, wo ɲanta banku diŋolu le nafaa la, nafaa le be wo feŋo la. Adama buka labaŋ noo wo to, a kana labaŋ wo feŋo tiiɲaa la, because Adama mu tiiɲaarilaa dammaa le ti. Tiiɲaarilaa dammaa le mu. So feŋ wo feŋ ate dunta jee, niŋ tiiɲaaroo be wo to, wo ka diyaa a ye le. Anduŋ a faŋo le ka wo tiiɲaaroo fo a daa la ko wo le be keeriŋ jee. Bari niŋ dadaaroo mu, i te wo moyi la. Adama Barrow be teŋ de. I ka tuloo miŋ ke, i ka a waafu i ye. Ŋa a fo ali ye jaŋ, n ko ali te labaŋ na. I ko i ka maanoo le waafu i ye, n ko ali ye ko a te labaŋ na. Adama dunta dookuu wo dookuu kono, a dookuwo buka taa. Ali a jiibee doroŋ. Ɲiŋ OIC project miŋ naata, kodoo naata puru ka OIC siloo dookuu, ka ɲiŋ dulaa bee dookuu. Tardee jelu le sotota jee? OIC la ɲiŋ siloo. Puru Islamic Summit ye ke Gambia kono jaŋ. Dookuwo la tardee le ye a tinna Islamic Summit OIC maŋ ke noo Gambia kono, dookuwo la tardee. Adama dunta kuu wo kuu to, tardee le ka soto jee, ali maŋ ɲiŋ korosiroo fanaŋ ke. Adama mu tiiɲaarilaa le ti, a maŋ ke dadaarilaa ti. OIC maŋ ke noo, saŋ wo saŋ Adama be a fo la ɲiŋ saŋ kaari le a be ke la, January le a be ke la, March le a be ke la, November le a be ke la. Saŋ wo saŋ, ɲinaŋ be sanji sabanjaŋo le kono. Saayiŋ koteke i ka a ko ɲiŋ saŋo miŋ dunta a kono, fo May, fo June a be ke la, anduŋ a te ke la wo fanaŋ. Kodoo dii ite le, kodoo bee tiiɲaa. Fo Gambia mansakundaa loota, minista loota ko, a lafita 91.1 million ne dii a la puru ka OIC siloo labaŋ. I ye wo dii a la, m dunta lookuŋo miŋ kono, wo lookuŋo faŋ kono de, i ye a dii a la lookuŋo miŋ na. Wo lookuŋo la end of that week, a minista loota Ibrahima Silla ko, keɲoo le maŋ soto, wo le na wo dookuwo maŋ tariyaa noo, because keɲoo le maŋ kita. A ko keɲoo le maŋ kita. Ali ɲiŋ jiibee de. Dookuwo bee be tardee, feŋ ti jee miŋ be taa kaŋ. Adama Barrow be teŋ ne. Adama la doo feŋ ti jee a daa, ka a daa duŋ ɲaameŋ, miŋ be bankoo nafaa la. Ali ŋa m bo tardee mansakundaa bulu. M be tardee la, m be muru la koomaa, n na baluwo maŋ nafaa feŋ na, n na banku diiyaa maŋ nafaa feŋ na, n na mansakundaa maŋ nafaa feŋ na. Bankoo be tiiɲaa la, ɲaa be a la. Ali a jiibee, kuu wo kuu a dunta jee a be ka taa, a be ka tiiɲaa. A la maraloo koto. Adama la maraloo koto, ka a tandi ali la ko, Adama Barrow ye a daa duŋ kuu wo kuu to, wo kuwo buka taa, tardee le ka tara jee, wo feŋo ka muruŋ kooma le. Ali departmentolu jiibee. Ali departmentolu jiibee. Port Authority jiibee. Port Authority jiibee, a be ɲaadii le? A maŋ boyi. Port Authority la boyoo le ye a tinna Gambia la naafuloo jiita. Gambia la dalasoo boyita. Ŋa a moyi governor la jaŋ ko, Port Authority la boyoo, moolu la ka Port Authority tu jee ka taa Senegal ka i la feŋolu bondi jee, wo le na Gambia la dalasoo boyita. Bari minista funtita jaŋ ko, Gambianoolu ka taa i la feŋo bondi Senegal la port, wo le beteyaata Gambia la, minista le ka ɲiŋ fo, minista. A ko Gambia ka taa i la feŋo bondi Senegal la port to, wo le beteyaata Gambia la. Central Bank la governor funtita miŋ marata na naafuloo la ko, ka taa feŋo bondi Senegal, ka naa dundi Gambia kono, wo le ye Gambia la dalasoo boyindi. Ali Gambia la ɲaatonkoo le jiibee ka faniyaa fo ɲaameŋ. Ali a jiibee ka n samba ɲaameŋ. Minista le ka ɲiŋ fo a daa la. Ɲiŋ ɲoŋ faniyaa le be keeriŋ. Ɲiŋ te tooɲaa ti. Ɲiŋ te tooɲaa ti. GNPC, million jelu le kasaarata wo to? Central Bank faŋo million jelu le kasaarata jee? State House o million jelu le ka kasaara jee? Airport million jelu le ka kasaara jee? Minister of Tourism million jelu le ka kasaara jee? Adama Barrow ye n na biriijoo teelaa. Adama ye n na baa teelaa. Adama ye n na keɲoolu taa i ye teelaa, keɲe fiŋo. M buka a loŋ ɲiŋ kodoolu bee ka duŋ daameŋ. Adama ye saaroo muta i ye a teelaa. Kontiraakoo bee diita Senegal la. Adama ye julu buruwolu bee taa i ye i waafu. Adama ye Port Authority la lanta ka a dii, dry port dii moo kiliŋo la, Gaye la, ka a dii a la, ka a waafu a ye. Adama niŋ a la mansakundaa. Adama dunta kuu wo kuu to, tardee le be bankoo ye jee. Ali ŋa korosiroo ke nuŋ baŋ, Gambianoolu. Ntolu le be tardee kaŋ, ntolu le be muruŋ kaŋ kooma. N na naafuloo be tiiɲaa kaŋ wo le ɲaama, n na naafuloo be kasaara kaŋ wo le ɲaama. A maŋ nafaa feŋ na. A maŋ nafaa feŋ na. Wallahi, a maŋ nafaa feŋ na. Ali a jiibee doroŋ. Ali a jiibee doroŋ. Feŋ jamaa le be taama kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, miŋ be bankoo diŋolu nafaa kaŋ, ali a fo n ye. Adama Barrow loota jaŋ ko kodoo naata 50 million puru ka fondinkeelu maakoyi, ka kuluŋo lase ka a dii i la, puru i ye dookuwo ke ka taa niŋ duuma siloo la. M maŋ Adama Barrow je jaŋ fondinkee maakoyi la jaŋ, m maŋ kuluŋ je jaŋ miŋ laseta. Wo 50 million le. Adama Barrow loota député buŋo to a ko, youth empowerment kodoo ɲiŋ bi jee le. I be fondinkeelu maakoyi la miŋ to, a ko wo bi jee le. Musa Drammeh taata député buŋo to. I ye a ɲininkaa, a ko there is no money for youth empowerment. A ko kodi ti jee puru ka fondinkeelu sembentuyaa. Musa Drammeh le ye a fo député buŋo to. I ko a ye bari haa, bari ko kodoo bi jee puru, you know, kuluŋo puru basendi dulaalu to. A ko, a ka miŋ fo Basse dammaŋ nte, Gambia faŋo bee kono, kodi ti jee miŋ laariŋ ka a bee laariŋ puru ka fondinkeelu sembentuyaa. Musa Drammeh le ye ɲiŋ fo député buŋo to. Adama Barrow ye a fo député buŋo to ko a bi jee, Musa Drammeh fo député buŋo to ko a ti jee. So ali a jiibee doroŋ, Gambia be taa la, m be continuer la teŋ ne. Katuŋ kasaara le doroŋ. Niŋ koni miŋ naata, Adama Barrow le ye wo kodi talaa. A niŋ a la mansakundaa. Bankoo diŋolu ɲanta i munafa na kodoo miŋ na, bankoo diŋolu ye tara konkoo niŋ mindoo niŋ fuwaariyaa kono. N na kodoo miŋ ɲanta munafa naa la, ntolu buka wo soto mansakundaa bulu. Niŋ a naata itolu ye a talaa. A dunta kuu wo kuu kono, a tardee le ka tara jee. Ali a jiibee doroŋ. NPP fele a tardee. Adama ka miŋ bee fo a daa la kabiriŋ 2021, Adama winta fo n be 2024 miŋ kono January. A ka dookuwo miŋ bee fo a daa la ko a ka naa wo le ke, walla ate le ye a ke, feŋ te wo le kono a ye miŋ ke. Adama ka diyaamu miŋ na baake biriŋ 2021 a winta ka naa, wo le mu smart garden o ti. A murunta wo smart garden koto, wo nte a la project. Wo project mu Hollandais project le ti with one of their Gambian partner. I ye a understand? Wo nte mansakundaa taa ti, wo nte Adama Barrow taa ti. Wolu naata wo samba ne, i be business o le ke la, i be feŋ ne soto la jee. I maŋ naa samba free. A be a fo la moolu ye wo le la ko hani ŋa n na brother call le, Mankamankundaa, ko tubaaboo ko, hani i be Holland niŋ mobile o meŋ, i si garden o jiiboo Mankamankundaa. A ka tiitari wolu le la. Gardenolu minnu fanaŋ ka a fo ko a ye feŋ saŋ, ate nte wo to, wo mu roots le ti, wo fanaŋ mu donoo le ti. Adama Barrow ka tiitari feŋ wo feŋ na jaŋ, ko nte le ŋa i loo, ŋa a loo, ka bo 2021 ka naa fo ɲinaŋ, feŋ te jee mansakundaa ye miŋ ke wo le kono. Mansakundaa faŋo la dookuwo miŋ ti, Adama Barrow maŋ a buloo loo noo wo kaŋ. Because department olu, ministers olu la department olu, wolu le ɲanta a fo la n ɲe m be ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ ke la. Gambia la kodoo dunta ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne kunto. Bari wo ministers olu, ali te wolu diyaamu kaŋo moyi la. Wolu maŋ tara feŋ ke kaŋ, wolu bee be deeriŋ ne. Wolu fo faŋ ye a sembentuyaa de. Bari wolu le maŋ tara feŋ ne ke la department olu. Wolu la department o bee be looriŋ, a bee be boyiriŋ. Kodi domoo niŋ suuɲaaroo koolaa, wo ministers olu. Adama faŋo dammaa le ka loo bankoo diŋolu ɲaatiliŋo la. Ŋa ɲiŋ ke, ŋa ɲiŋ ke, m be ɲiŋ ne ke la, m be ɲiŋ ne ke la. Fo ɲinaŋ a naata funti kotenke a ko ate maŋ taa la dookuwo ke la noo, kaatu a ye siloolu miŋ be beroo la, wo siloolu, i ko wolu siyaata baake le, ate te wolu dookuu la noo, saayiŋ ate ye wo dookuwolu baayi le. Saayiŋ naa moolu be lafaa la. Saayiŋ Adama ye miŋ bee fo, Adama ka safu miŋ bee la, Adama faŋo naata a faŋo la kumoo soosoo, ka a la kumoo taa ka a deny, ka a condemn, ka a fo moolu ye ko ŋa miŋ bee fo, m be neeneeri kenseŋolu la, Adama faŋo le ye wo fo a neŋo la. Saayiŋ Adama Barrow loŋ jamaa ti, jamaa le ɲanta laa la a la. Who is going to trust Adama Barrow? Nobody is gonna trust him because a buka feŋ fo miŋ mu lanna kuwo ti. Banku diŋolu, ali ali ɲaa yele. Adama tardeeta le, a ye ɲiŋ bankoo tardendi, a dunta kuu wo kuu kono a ka tardee. A feŋ wo feŋ a dunta jee a ka tardee le. I ye kuu wo kuu kumaasi, i ka procurement fraud le ke jee. I ye feŋ wo feŋ kumaasi, i ka procurement fraud le ke jee. Wo le mu ka depansoo taa ka a dadaa ka a landi, ko n ka naa ɲiŋ ne dookuu, ɲiŋ depansoo ɲanta duŋ na ɲiŋ ne kunto. Niŋ cabinet ye a muta, niŋ National Assembly members olu ye a approve, itolu buloo siita wo kodoo la, saayiŋ i ye a bula le puru i ye kodoo taa. Wo kodoo niŋ a taata doroŋ, i ye a cika i ye a landi daameŋ, itolu moo wo moo ɲanta miŋ soto la, i ka a bee bondi wo le to. Niŋ i ye wo dookuwo taa, i ye a kumaasi, wo dookuwo te labaŋ. So Gambia ka taa teŋ ne. Kodoo ye a taa haaju wo haaju kunto, itolu ka wo kodoo kara kiliŋo bee tara la, wo haajoo buka complete noo, a buka ke noo. Wo le la Gambia ye feŋ wo feŋ pakiti, a buka taa. Sila jamaa le beroo laata jee, a maŋ ke. Sila jamaa le pakita, hani saayiŋ i maŋ baŋ. Siloolu beroolu kuurata, hani saayiŋ i maŋ baŋ, mansakundaa. I ka siloo kuuri, i buka a dookuu noo, mansakundaa. Ŋa Adama Barrow la mansakundaa la. I ye siloo kuuri, i buka a dookuu noo. Ɲiŋ siloolu miŋ bee banta, a bee mu free gift le ti. Sadaa loŋ i ye miŋ dii n na. Wo maariilu faŋo naata ka wo siloo taa ka loo a kunto, ka i la kodoo taa ka wo siloolu dookuu. Ɲiŋ Sampa Juma Bridge wolu, ŋa wolu fo ali ye, n ko ali ye wolu bee be wo le kono. Basse, Chinese le minnu dii n na. Ɲiŋ sadaa dookuwo minnu naata, i maariilu loota a kunto, wolu le keta noo, i banta noo. Bari Adama Barrow faŋo niŋ a la mansakundaa loota dookuwo miŋ kunto, ɲiŋ mu n na dookuwo le ti, mansakundaa la kodoo le ka duŋ jee. Wo dookuwo ka i ba, wo maŋ soto Gambia kono. Wo maŋ soto Gambia kono. Gambia la kodoo faŋo dunta daameŋ, ɲiŋ noŋ Gambia la dookuwo ti, n na kodoo le be duŋ kaŋ ɲiŋ dulaa. Wo dulaa ti jee miŋ ye a loŋ ko a dunta wo kono a taata. Ka n na kumoo tooɲaayandi. Kumoo tooɲaandi ko, Gambia la naamoo niŋ Gambia la kodoo ka duŋ dookuwo kunto, a ye ke noo, a ye baŋ. Wo maŋ soto Gambia kono biriŋ Adama Barrow siita. Ɲiŋ noŋ Gambia la kodoo, ɲiŋ noŋ Gambia la naamoo ti. Ŋa a dundi ɲiŋ project le kunto, ŋa a ke, ŋa a baŋ, a maŋ soto. Ɲiŋ project miŋ ŋa ali bee ke jee, Adama Barrow ka wura la, a bee mu sadaa kodoo le ti. Bari n ka n na kumoo tooɲaandi puru ka a tandi a la ko n na kumoo mu tooɲaa le ti. Gamtel be ɲaadii le bii? Gamtel be boyi kaŋ. Ɲiŋ Gamtel, fo Gamtel ɲanta boyi la le baŋ? Gamtel la international gateway miŋ ye a loŋ ko a ka duŋ, kodi baa ka duŋ jee. Gamtel ɲanta i la dookuwo repair la wo le la, i la department o repair la wo le la, ka maintenance, kaloo ye moo fula siŋo la, kodoo miŋ ka duŋ, kodi jamaa si duŋ noo. Bari niŋ department o ɲiŋ be boyi kaŋ, kodoo te duŋ na noo. Department o ɲanta repair la, reform, kodi jamaa ka duŋ, a ka duŋ. Ŋa moo kodoo soto, mansakundaa ye taa niŋ wo la. Bari Adama Barrow, wo international gateway, i ye a samba Office of the President ne. Saayiŋ wo department o be boyi kaŋ ne. Komi n ka a yitandi a la ko, Gambia la naafuloo ɲanta duŋ na Gambia kuntaa ye, Gambia dookuu. Wo buka ke ɲiŋ bankoo kaŋ. Wo kodoo bee ka suuɲaa le, tapaleyaa. Bankoo minnu ka n so kodoo la, niŋ wolu ye kodoo miŋ dindi, i ye a dundi kuu kuntoo ye, feŋo naata loo wo feŋo kunto. Wolu le ka labaŋ noo. Wolu fanaŋ niŋ i ye kodoo dii mansakundaa la, i faŋo maŋ naa wo kodoo noo kaŋ, i ye loo a kuntaa ye ke. Wo kuwo buka ke de. Ɲiŋ garden fenceolu miŋ ali ka i je, route le be a ke kaŋ, sadaa kodoo le miŋ naata. I faŋo le ka taa, i ye kodoo marata i la kodoo la, ka taa ka musoolu maakoyi ka i la gardenolu fence, ka boreholeolu sii i ye jee. Niŋ i ye a dundi mansakundaa bulu, wo ti taa. Niŋ i ye a dundi a kodoo dii mansakundaa la, a ti taa. Bari itolu faŋo le marata a la. Bari Adama Barrow faŋo niŋ a la moolu marata miŋ na, wo maŋ soto. Gamtel boyita, NAWEC boyita, NAWEC fanaŋ boyita wo le ɲaama. Because NAWEC fanaŋ, wo fanaŋ ɲanta i la marala faŋo la le. I ɲanta subventionoo miŋ dii la, wo le mu ka kodoo dii i la ka i faŋo dookuu, ka i faŋo dedaa, ka i faŋo repair, i buka a ke NAWEC la, wo le ye NAWEC boyindi. I ka duŋ kuwolu kono, Adama Barrow ka duŋ kuwo kono, mansakundaa ɲanta kodi baa bo la damaa, a te nafaa la feŋ na, ka Gambia la naafuloo waste. Kaatu n ka ɲiŋ kuraŋo taa Senegal ka naa a samba Gambia kono. Gambia la waste le be a bala, a la waste, a la tiiɲaa le be a bala. Kodoo miŋ ka joo wo kunto, wo kuraŋo buka jani jaŋ, Senegal le wo le ka a la. Ka n tiiɲaa doroŋ. Ka n tiiɲaa doroŋ. A ye bridgeolu bee tee laa wo le kono. Wolu fanaŋ bee mu n na bonoo le ti. A ye bridgeolu bee tee laa wo le kono. Miŋ ye a loŋ ko 300 million ne ɲanta soto la jee, $300 million 25 years kono. Ite ye wo dulaa taa, i ye a tee laa 100 million na dollars la. 300 million ɲanta soto la miŋ kono, wo 25 years kono. Ite ye wo tee laa $100 million le la. Gambia foota jelu le la? $200 million. A ye n bonondi wo fanaŋ to le. Niŋ i ko Gamcel boyita le, ŋa a waafu nuŋ. I ko jele boyita, ŋa a waafu. A la boyoo bee mu Adama Barrow niŋ a la mansakundaa le ti, minnu mu, itolu le ɲanta kodoo taa la ka a dundi jee, wolu ye wuli niŋ moo fula siŋo la, mansakundaa le taa mu, i be mansakundaa le koto. I be kodoo miŋ joo taa i ka a soto profitoo, a bee ka taa mansakundaa le. Saayiŋ wolu bee be boyi kaŋ, saaroolu bee boyita, dulaalu bee boyita. Saayiŋ Gambia la naamoo miŋ ka a kani, moolu ka i la naamoolu minnu joo, wo ka duŋ muntoo le? Bari n ka a je Adama Barrow, a la salary lafaa, i be salary lafaa la i faŋo ye. Adama Barrow le ka sii, a ye group wolu jiibee, i ye wolu la salary lafaa. Wo maŋ ɲaŋ na ka ke bankoo kaŋ. Ka a yitandi a la ko, n na naafuloo miŋ ka a joo, n na kodoo, n na naamoolu, n na lansiinoolu, ko a buka nafaa feŋ na. Komi ŋa a fo ali ye ɲaameŋ, Adama Barrow ye i la salary niŋ i la feŋolu bee lafaa. International gateway minnu ka soto Gamtel wolu NAWEC olu to, i bee be Office of the President. A ye bridgeolu tee laa, a ye port authority wolu bee boyita, a ye saaroolu tee laa, a ye juruburuwolu kasaara. Bankoo ɲanta sotoo ke la daameŋ pour ka bankoo la fankoo yiriwandi, bankoo la soto dulaa la income ka bondi daameŋ, Adama Barrow ye wolu bee discourage, wolu bee be boyi kaŋ ne. Saayiŋ, a maŋ a loŋ a be miŋ ke la, a ka naa naamoo le lafaa. Baa a koyindi na ko ate te dookuu ke la, a be naamoo le lafaa la. Naamoo la lafaa daliiloo mu muŋ fanaŋ ti? Ɲiŋ fanaŋ keta wo sababoo ti le. Dulaalu minnu ka naafuloo dundi, Gamtel, Gamcel, Port Authority, bridge, saaroo, juruburuwolu, ka taa Yaya Jammeh masiŋo miŋ samba naŋ ka fariɲoo taa ka a samba naŋ, aniŋ n na keɲe fiŋolu minnu ka kodoo dundi mansakundaa kono. Ɲinnu bee maŋ Gambia nafaa feŋ na, ɲinnu bee be wandi moolu le bulu. Anduŋ ɲinnu ka millions of billions of billions of dollars le dundi. Billionolu i ka wo le dundi bankoo kaŋ, ŋa ɲiŋ miŋ konti ali ye. Bari ɲinnu bee be boyi kaŋ ne, Adama Barrow a ɲaa ka sii i bee la. Niŋ i boyita a ko ŋa i waafu nuŋ. So Adama be Gambia tardendi kaŋ ne. Anduŋ ɲiŋ maŋ ke UDP kuu ti de. Ɲiŋ te political party kuu ti de. Gambia la tardee mu Gambia bee la tardee le ti. N be wo tardee le ke la kaŋ pour ŋa stop, ŋa condemn, pour ŋa continue bankoo ye taa ɲaato. Bari bankoo be muruŋ kaŋ kooma le. Mansakundaa miŋ ye a loŋ ko hani tiyoo i buka a joo noo. Mansakundaa buka feŋ ke noo ɲiŋ bankoo kaŋ. Mansakundaa ye moolu la naafuloo bee kasaara. Mansakundaa be looriŋ moo kuruŋolu sembentuyaa la, ka moo kuruŋolu faasaa. Ɲiŋ bankoo tiɲaata le de. A tiɲaa baata le. Anduŋ, ntolu le ɲanta a bo la. Ntolu le ɲanta ɲiŋ bee bo la. Mansakundaa ɲanta departmentolu minnu ye a loŋ ko ka i sembentuyaa pour i ye loo, a ka wolu le discourage. Saayiŋ ntolu be meŋ ne ke la silaŋ? N te feŋ ke la noo. Bankoo be muruŋ kaŋ kooma, bankoo be tardee kaŋ. Ite Adama Barrow je la ko, maanoo n ka naa wo le taa, n ka naa a daa soonendi bankoo diŋolu ye. A loota jaŋ ne a ko a be maani bootoo ke la 700 ti niŋ ate ye bankoo taa. Wo 700 silaŋ maani bootoo taata 2700. Maani bootoo taata 2200, 2100, 2100, 2000, 100, 2100, 2000. 1700, 1800, 1900. Adama la maani bootoo be wo le to. Miŋ ko a be maanoo ke la n ɲe 700 ti. Wo te a daa ke la ntolu la baluwo kuwo to puru a ye sooneyaa. Bankoo diŋolu la jaraboo niŋ i la fuwaareyaa niŋ i la tardee, Adama Barrow be katara wo dammaa le kooma. A ka wo dammaa le sembentuyaa. I te a moyi la miŋ be bankoo diŋolu dahandi la, Adama ye a daa loo wo kaŋ. A ye bula wo noo kaŋ, i ye a ke. I te a moyi la minista la. Because niŋ minista miŋ ye a fo, a be i bayi la le. Niŋ ali hakiloo be a kaŋ, niŋ ali hakiloo be a kaŋ, Vice President biriŋ a naata, a ko ŋa deŋ ŋa bankoo dookuu, n si a ke noo le. Vice President miŋ faata, Badara, Alieu Badara. Vice President miŋ banta. A ko, ŋa bankoo dookuu, n si a ke noo le, kodoo bi jee le, n si a ke noo le fanaŋ. Anduŋ kodoo fanaŋ bi jee. A ko ate de, ate naata puru ka bankoo le dookuu. Anduŋ a niŋ moo maŋ taa deŋ na banku tiiɲaa la. A ko hani i be a bayi la, a be tooɲaa le fo la. Niŋ ali hakiloo be a kaŋ, Alieu Badara ye ɲiŋ ne fo. Bari Ibrahima G. Sankareh ye miŋ ne fo biriŋ Alieu Badara banta, ite Adama Barrow taata a la saŋa dulaa. A ko, Alieu Badara ye kumakaŋo miŋ fo, wo maŋ diyaa Adama Barrow ye. Ate faŋo taata jee le suutoo ka a fo Alieu Badara ye ko, Vice President ye ko, i ye ɲiŋ miŋ fo a maŋ diyaa President ye, ite taa bolose. Ali ɲiŋ jiibee de. Vice President ye funti ko, n be bankoo dookuu la, anduŋ n si a ke noo le, ŋa deŋ nuŋ ŋa naa bankoo dookuu. Minista Solo ye futa taamoo niŋ kodi tiiɲaa la. Hani niŋ a tara nuŋ ko president be n bayi la, bari nte be tooɲaa le fo la, anduŋ n be loo la wo le kaŋ. I ye taa wo maarii noo kaŋ, wo tooɲaa moo, i ko a ye ko i ye miŋ fo a kuyaata president ye le. Ali ɲiŋ jiibee de. So ka a yitandi ali la ko, i ye a loŋ n bee le fanaŋ ye wo moyi ɲoo la, biriŋ Ibrahima G. Sankareh be ɲiŋ fo la. A ko ate le faŋo taata a ye a call le after a taata a ye a. Ok, moo miŋ loota a ko a be bankoo dadaa la. A ko ŋa deŋ ŋa bankoo dadaa, baŋ kodoo bi jee le puru ka a dadaa. Ite ko wo kuyaata president ye le, wo ye taa president bolose, ka a fo a ye ŋa miŋ fo m maŋ a ke kuu. Wo le naŋ n ko ali ye ko, Adama Barrow nene te a daa loo la ɲiŋ bankoo la ɲaatotaa kaŋ, ɲiŋ bankoo la sooneyaa, ɲiŋ bankoo la fuwaareyaa la baŋo, ɲiŋ bankoo diŋolu la dookuwo, ɲiŋ bankoo diŋolu la faa duuma siloo la. Adama nene te loo la ɲiŋ kaŋ ka a stop. A be n deport la le mu, ŋa faa duuma siloo la, konkoo niŋ mindoo niŋ fuwaareyaa ye n faa, ka n na naafuloo kasaara. Ka n na kumoo tooɲaandi, ŋa a sujundi Alieu Badara la ɲiŋ kumakaŋo la, Vice President miŋ banta, aniŋ Ibrahima G. Sankareh ye miŋ ne fo wo kunna tooloo la. Adama Barrow niŋ a be kuu wo kuu to, Ala le faŋ ka a waaɲaari. Wo le naŋ Ibrahima G. Sankareh funta ka ɲiŋ kumakaŋo fo. A be laariŋ teŋ ne. So, woto, ntolu la bankoo la dookuwo, hani n maŋ miira wo la. N na bankoo la jaraboo niŋ ŋayiboo niŋ fuwaareyaa, n be tara la wo le kono niŋ n maŋ Adama Barrow bondi jee, aduŋ n bee le denta ɲiŋ na. Ɲiŋ maŋ ke kuu ti miŋ ye a loŋ ko UDP kuu le, wo fenke kuu le mu. I si Adama Barrow niŋ a la mansakundaa la tardee loŋ miŋ na. Ite be tooɲaa fo la, i be a fo la UDP nkoo le mu. Saayiŋ a maŋ lafi tooɲaa la, tooɲaa wo ka a dimi le. Bari i be tooɲaa fo la, a be a fo la UDP nkoo le. I be tooɲaa fo la mansakundaa kono, i be i bayi la, i be a fo la UDP nkoo le mu. Means Adama maŋ lafi tooɲaa la fereŋ. Adama lafita tiiɲaaroo dammaa le la. N bee le fanaŋ ye ɲiŋ loŋ ɲoo la, ntolu Gambiyanoolu. N bee le ye ɲiŋ fanaŋ kalamuta ɲoo la. N ka ɲiŋ miŋ fo, n bee le a be a moyi ɲoo la. Niŋ i diyaamuta i ka i mu UDP nkoo le. Hani i ye tooɲaa fo i ka i mu UDP nkoo le. Woto Adama maŋ lafi Gambia la ɲaatotaa la. Moo wo moo loota a ka a bee bayi la le. Wo le naŋ niŋ ali ye a jiibee, ntolu la jonka be suuɲaaroo la Brikama Area Council, i ko a ye muruŋ jee diyaa kuyaa. Seeda Martin be suuɲaaroo la KMC, i ko a ye muruŋ jee. Adama Barrow ka auditor la reportoo miŋ ka a fo suuɲaaroo niŋ tapaleyaa la kuwo to, wo mu wolu la miira kenseŋo le. So niŋ Adama jiibee a la mankutoo niŋ a la miiroo niŋ a la taamandiriɲaa, niŋ a la diyaamoo, a ka a tandi la ko a ka moo kuruŋolu dammaa le faasaa, a be looriŋ wolu dammaa le kunna tooloo la ka i faasaa. Yes. Anduŋ kuu kiliŋ bi jee, Adama Barrow ɲanta miŋ understand na, wo le mu ɲiŋ ti ko, i be Ousmane Sonko kiitindi kaŋ ne. I ko, moolu ye demonstration le ke 2016. A daa bi jee ka i arrest ka i buutee. I ko bankoo diŋolu la ɲantoo, niŋ i ko i be a emphasize la, a daa ka tara jee le ka i arrest ka i buutee. Ka ɲapi wandi musoolu kaŋ ka i laaɲooyaa. Aniŋ moo buutee, moo faa, i ko Ousmane Sonko daa be ɲiŋ kono le. Saayiŋ, niŋ i ye moolu muta, niŋ i ye Ousmane Sonko charge demonstration la, ka moolu arrest a la. Adama Barrow duŋ, Adama Barrow ko, Operation 3 Years Jotna. Ate le ko i ye taa, poliisoolu ye taa ɲapi i kaŋ, i ye i kelendi, i ye i arrest, i ye i samba. I be tear gasoo fayi la doolu kaŋ, i ye doolu barama, i ye doolu muta, i ye i samba kiitiyo la. Adama Barrow le ye wo fo. Aduŋ, wolu maŋ funti i faŋo ye faŋ, i ye permitoo le dii wolu la puru i ye funti i ye taa la peaceful demonstration la. Bari Adama Barrow funtita a ko, ate le ko poliisoolu ye taa ɲapi i kaŋ. Saayiŋ i be Ousmane Sonko kiitindi kaŋ demonstration la 2016. Saayiŋ Adama Barrow duŋ, woto niŋ Adama Barrow fanaŋ jiita, a be taa kiitiyo face la le. Sako Adama Barrow taa, luwaa le ye semboo dii wolu la. A ko, ate, a naata funti a ko semboo le be a la, a ko i ye taa ɲapi wolu kaŋ. Adama Barrow maŋ sembe soto. Luwaa ye semboo dii moo wo moo la puru i ye taa i la peaceful demonstration la. A maŋ semboo soto, a jaajee kesoo soto puru a ye taa, a ye luwaa, a ye a fo i ye ko, ite ye taa ɲapi a kaŋ. A maŋ a soto. So ate ye wo le taamandi. I be Ousmane Sonko kiitindi kaŋ miŋ na. Saayiŋ ate fanaŋ dunta wo le kono. Adama Barrow dunta kuu jelu le kono? Tear gasoo miŋ i ye a fayi Ousainou Darboe la koridaa kono, Adama Barrow loota jaŋ ne, a ye wo fanaŋ emphasize, a ko biriŋ ŋa tear gasoo fayi i kaŋ. A ye wo fanaŋ fo le, a niŋ a la mansakundaa. So, comme means ate le ye i bula a la. So, Adama be tilimbaliyaa miŋ be ke kaŋ, wo tilimbaliyaa kiliŋo Yaya Jammeh la mansakundaa ye, moolu ye wo le ke moolu la, i be kiitindi kaŋ wo le la. So, Adama Barrow duŋ, i ko i be Yaya Jammeh kiitindi la, ite Adama Barrow. I la minister kolo ka be a kiitindi la. Saayiŋ ite duŋ? Victimoolu bi jee, i be kumboo le noo kaŋ. Moolu faata ɲiŋ boori kuruŋo miŋ bee la. Ɲiŋ recommendationo miŋ be laariŋ i balanta ka a implement. Tubaaboolu le be wo le implement kaŋ. Recommendationo, TRRC recommendationo. Kumakaŋo miŋ fota jee. Wo kumakaŋo ye a tinna Ousmane Sonko be kiitindi la, anduŋ wo kumakaŋolu be taa la, anduŋ seedoolu be travel la from here to Swiss, i be taa i be siiriŋ i be kiitiyo attend la, i niŋ Ousmane Sonko. So Adama Barrow be miŋ bee la, ali a juubee de. N ka example le fo ali ye. So Adama te kana la noo niŋ ŋa a bondi kiitiyo la. Adama ke kuwo niŋ a fo, a ke baaroo niŋ a taaɲaa niŋ a naaɲaa le be a kiitindi la. Ate faŋ ka miŋ fo a neŋo la, wo le be a kiitindi la. So a be wo le ɲaama. Niŋ n bota wo to, Lamin Cham, Lamin Cham, NPP la campaign manager, i la national campaign manager, Lamin Cham. Ŋa a la diyaamoo moyi, a ko UDP ye moo dajilee le noo. Bari i maŋ electiono noo. A ye wo le fo. Lamin Cham la kumakaŋo puru ka a jaabi, a be faniyaa la, a maŋ tooɲaa fo, wo le tariyaata. A maŋ tooɲaa fo, a be faniyaa la. Lamin Cham be UDP sanji 22. UDP le Adama Barrow londi ka a ke i la candidateoo ti. N taata primary electiono la, ŋa Adama Barrow winindi, UDP le ye a winindi ka ke bankoo la candidateoo ti. Biriŋ n taata primary electiono la, candidateoo minnu bee loota. Biriŋ i ko ŋa coalitiono ke. Ŋa n na candidateoo miŋ winindi ka ke coalitiono flag bearer ti. Ŋa campaigno ke a ye, wo le winta bankoo kaŋ. Wo le mu Adama Barrow ti. So saayiŋ, i ye wuli i ye a fo woto le foloo. Ŋa naa muruŋ naŋ, niŋ i ko UDP ye moo dajilee le noo, bari i maŋ electiono noo. Lamin Cham, i bota Kiyaŋ ne. Kiyaŋ be muntoo le Mansakonko bankoo kaŋ. UDP ye kartee jelu le soto Mansakonko bankoo kaŋ? I ye député jelu le soto jee? I ye kansuloo jelu le soto jee? I ye chairman jelu le soto Mansakonko bankoo kaŋ? Lamin Cham, ite be muŋ ne la? I bota Kiyaŋ bankoo miŋ kaŋ, UDP ye kartee kese jelu le soto jee? I ye kansuloo jelu le soto Kiyaŋ bankoo bee kaŋ? I ye député jelu le soto Kiyaŋ na bankoo bee kaŋ? Ite be muŋ ne la? Ite bota wo saatee le to. Anduŋ i mu national campaign manager le ti. Ite ye muŋ effort le ke puru UDP kana win noo wo to? Jee faŋo dammaa dammaa ŋa ali overcome wo to le. Ŋa chairmanoo win jee, chairmanoo, i la bankoo kaŋ. Ite bota daameŋ? Saayiŋ niŋ UDP ye moo kafuŋ kafuŋo noo, i maŋ electiono noo, ŋa ite win i la bankoo kaŋ ɲaadii le, Lamin Cham? Ŋa Kiyaŋ win ɲaadii le? Ŋa Mansakonko la siiraŋo win ɲaadii le? Wo ite tara muŋ ne la? Woto Lamin Cham, i la kumakaŋo faniyaa le be a kooma, ŋa moo dajilee noo ɲaameŋ, ŋa winoo noo wo le ɲaama. Kaatu i winta Mansakonko le. I mu national campaign manager le ti. UDP ye muŋ ne ke i la West Coast kono? Ŋa députélu bee buusi i la, ŋa kansuloolu bee buusi i la, ŋa chairmanyaa buusi i la. Saayiŋ niŋ ŋa moo dajilee noo, Lamin Cham, bari n maŋ electiono noo, saayiŋ ite se muŋ ne fo noo ɲiŋ dulaa? Ntolu ŋa Adama Barrow win ne, ŋa NPP win ne. Ŋa ali win ne, ŋa taa KMC. KMC ŋa muŋ ne ke jee? Ite be muŋ ne la, ite Lamin Cham, i be siiriŋ KMC le, i ye muŋ ne ke KMC? I ye muŋ ne ke Adama Barrow ye KMC, national campaign manager? I ka Adama Barrow neenee, ali ka neenee kumoolu le fo a ye. Ka a fo a ye ko UDP be teŋ ne, be teŋ ne, be teŋ ne, because wo le ka diyaa Adama Barrow ye. I buka a je ite ka a ye ko i ye moo dajilee le noo bari i maŋ electiono noo. Saayiŋ ŋa muŋ ne ke i la KMC, ŋa muŋ ne ke i la Banjul, Lamin Cham? Ŋa muŋ ne ke i la Farafenni? So i la kumakaŋo taata naata faniyaa le be a kooma, Lamin Cham. It's not true. I be faniyaa la, i maŋ tooɲaa fo. Anduŋ ɲinnu le mu Gambia ceŋo ti. Gambia la popular vote be ɲinnu le to. Farafenni, Mansakonko, West Coast, KMC, Banjul. I la popular vote be wo le to. Saayiŋ ite be muŋ ne la? Ŋa ɲiŋ bee miŋ bee wini i kooma, ite be muŋ ne la? Ka a tandi i la ko ntolu le ŋa Adama Barrow win ne, ŋa NPP win ne. Adama Barrow niŋ ntolu bee laariŋo ɲoo kaŋ. A winta ka ke president ti. A niŋ ntolu, a keta independent candidate ti. N naata kartee faa, UDP ye député jamaa soto because moolu ye a je ko saayiŋ maraloo falinta le. Wo kandi kandoo kono UDP naata député jamaa le soto. Coalitiono waatoo. N na députélu siyaata baake. Biriŋ Adama loota a faŋo ye, a ko saa a loota a faŋo le ye. Ntolu fanaŋ loota n faŋo ye. Ŋa député jelu le soto Adama Barrow la maraloo koto? Ŋa kansuloo jelu le soto Adama Barrow la maraloo koto? Wo le siyaata ŋa kansuloo miŋ soto coalitiono waatoo. Ɲaadii? Because n maŋ miŋ soto nuŋ West Coast, biriŋ Adama Barrow la maraloo be keriŋ, ŋa wo le soto jee. N maŋ miŋ soto West Coast, ŋa wo le soto jee. Baawo, m be ka dulaa doolu win West Coast. Biriŋ Adama Barrow faŋo naata maraloo la, a bota coalition-o koto, ŋa jelu bee win West Coast le. KMC, ŋa kartee miŋ soto jee, ŋa député miŋ soto jee, ŋa kansuloo miŋ soto jee, nene m maŋ a soto biriŋ coalition-o be keriŋ. West Coast, ŋa député miŋ soto jee, ŋa kansuloo miŋ soto jee, m maŋ a soto biriŋ coalition-o be maraloo la. Bari Adama Barrow la maraloo koto, ŋa kansuloo niŋ député miŋ soto jee, wo le siyaata ŋa miŋ soto jee nuŋ. Woto ŋa Adama Barrow win ne. Ŋa Adama Barrow win ne, Lamin Caam. Lamin, ali fanaŋ ye a fo bula. Ntolu ŋa miŋ soto Adama la maraloo koto, biriŋ a faŋo naata, a ko saayiŋ ate faŋo le mu président ti. Adama Barrow maŋ wo expect ko ntolu be wo soto la. Ate ye a feel ko ate le be maraloo la, bari a ye ɲiŋ moo bee taa, a ye i kuruntu, a ye i samba. But we gain a lot. We gain a lot. So, Lamin Caam, i la kumoo mu faniyaa kumoo le ti, a maŋ ke tooɲaa ti. Ite miŋ mu national campaign manager ti, ite le maŋ tara dookuu ke kaŋ Adama Barrow ye. I ka i la chairmanolu taa ka i tooɲee. I la regional chairmanolu, Lamin Jaatawolu ka taa, i be a fo la i be teŋ ne, i be teŋ ne, i be teŋ ne. National campaign manager be muŋ ne la? A fo n ɲe. A fo n ɲe, Lamin Caam. Ite be muŋ ne la? Ntelu maŋ a moyi ko Lamin Caam be tolu la, a be rawunoo la. Ntelu maŋ a moyi. Niŋ i ka a ke fanaŋ, woto m maŋ a kalamuta. So a be laariŋ wo le ɲaama, Lamin Caam, i sabari. Kana a fo UDP ye moo dajale noo, bari i maŋ campaign noo. Wo moo dajale ŋa ali buutee wolu la West Coast. Wo moo dajale ŋa ali buutee wolu la KMC. Wo moo dajale ŋa ali buutee wolu la Banjul. Wo moo dajale ŋa ali buutee wolu la Masakonko bankoo kaŋ. Lamin Caam, niŋ i ye ɲiŋ kartee bee laa ɲoo kaŋ, UDP ye i daŋ vote la le. Niŋ i ye kartee bee laa ɲoo kaŋ, UDP ye i daŋ vote la le. Gambia bee ye kartee laa ɲoo kaŋ, UDP ye miŋ soto député niŋ chairmanoo niŋ kansuloo. Niŋ i ye i bee laa ɲoo kaŋ, aniŋ chairmanoo, UDP ye i daŋ vote la le. Saayiŋ niŋ i ko ŋa dajaleeroo noo, m maŋ election noo, Lamin Caam, you are lying, i maŋ tooɲaa fo. Niŋ m bota wo to, ŋa audio doo moyi miŋ keta Modou Sabally la kuwo ti. Ŋa a moyi ko Modou Sabally bota UDP, a ye UDP, a ye i faa le daki. Ite maarii maŋ politikoo noo. Nte maŋ lafi ŋa diyaamu Modou Sabally kuwo faŋo la. Bari Modou Sabally la bo UDP ka taa NPP, a be ko niŋ i ye i buloo ke baa kono, i bulu kodundiŋo i ye a ke baa kono, i ye a bondi. Wo jiyo miŋ ka doti, baa ye wo kalamuta le baŋ? Hani, baa maŋ a kalamuta. Baa maŋ wo kalamuta. Baa maŋ a kalamuta in a sense that ko, ite feŋo bondi baa kono, jiyo bondi baa kono ɲaa wo ɲaa, i nene te a loŋ na ko baa ka jii, a ka sele. Fo a ka seloo miŋ ke, kaatu i ka a je le a be sele tindiŋ kaŋ a ka jii. So a ka lafaa le. Baa ka lafaa le. Baawo i ka a je le waatoo a be sele tindiŋ kaŋ a ka jii. Foloo a ka dandameŋ. Moolu ye jiyo miŋ bee bondi baa kono, saayiŋ baa ka dandameŋ, saayiŋ a ka naa sele sele la santo le. UDP be wo le ɲaama. Niŋ ite ye i maa waatoo le, i la darajoo ka lafaa. Niŋ ite bota jee waatoo le, moo ka lafaa kuu jee. So Modou Sabally la bo UDP, wo maŋ UDP jii feŋ na. Moolu be a feel la aniŋ minnu dalita. Moolu be a feel la minnu ye a loŋ ko i ye a kanu. Baawo ŋa ɲoo kanu le. Anduŋ n dalita fanaŋ. Moolu be wo feel la le. Emotionally, people are feeling it emotionally. Bari niŋ i naata party la karoo la, party in general, generally, unanimously, collectively, Modou Sabally la bo UDP, a maŋ UDP jiijaa feŋ na. Modou Sabally, ali moo, puru moo Gambia faŋo ye a loŋ, UDP ye a loŋ wo le to. UDP la cika sinkana bankoo ma, i ye ɲoo le naa buruŋ-buruŋ na. A bota jee luŋ miŋ na, wo luŋo le ŋa a joloŋ. Dembo by Force le semboo warata Modou Sabally ti ɲiŋ bankoo kaŋ, Dembo by Force. Ɲiŋ Dembo by Force, Bakawunkolu le ye a ke Dembo by Force ti. Dembo by Force rigging. Dembo by Force Bakawunkolu le ye a ke a ti. Biriŋ Bakawu ye a ke a ti, Gambia naata a muta Bakawunkolu bulu, i fanaŋ ye a ke Dembo by Force ti. Doo ka a fo Dembo by Force, wo le maŋ karte fo a ye. Bari ka a ke Dembo by Force ti, Bakawunkolu le ye a cika, i ye a ɲandi a faŋo to. I ye a je ko ntolu ŋa ate le je, ŋa ate le kanu, moo te a bondi la m bulu. Waati wo waati niŋ ŋa a londi m be a winindi la le, moo te kuu noo la jee. Wo le i ko a ye Dembo by Force. Dembo by Force ye a muta ka a darajata le. A ye siloo bula, a taata siloo noo kaŋ miŋ ye a loŋ ko it's a bad track. Sila kuruŋo kaŋ miŋ ye a loŋ ko Adama Barrow noo ka noo. Adama Barrow niŋ i taata a noo kaŋ i ka tiɲaa le. Niŋ i nakita Adama la i ka tiɲaa le. Niŋ Adama agenda support i ka tiɲaa le. Moolu ka jutu i la, moolu ka fayi i la. Moolu ka bori i la. Dembo by Force mistake ta sawunta Adama Barrow doroŋ, Bakawunkolu bota a koto. Because i ko a ye hani, niŋ i ye a je ŋa i cika, ŋa i siŋo bika bankoo ma, n lafita miŋ na, i lafita wo le la. Bari n lafita miŋ na, niŋ i maŋ lafi wo la, anduŋ ntolu le ka ite tambindi, woto n be bo la ite kooma le. So biriŋ Dembo ye bota taw taa siloo bula doroŋ, a muta ko niŋ a taata, a niŋ Bakawunkolu le bi taa. Baawo ate ye a muta ko ate le ye wolu sii wo to. Hani, wolu lafita miŋ na, a lafita wo le la, wo le naa i bulata a noo kaŋ. Biriŋ a taata wolu ye i bo a to, Dembo by Force i buka a too moyi. A dammaa nte de. Bari m be example taa la ate la le. M maŋ a je ko Sa Musa, saayiŋ i ka a too moyi. Manjako Sabusa. Biriŋ i ye a tuloo buŋ Badibu, muŋ ne i ka a too moyi le? Badibunkoolu ye a loŋ wo le ye a tandi a la le. I ye a tuloo bee le buŋ. Saayiŋ i ka wo fanaŋ maakaŋo moyi le. Ɲiŋ politicienolu miŋ itolu bota, i taata Adama Barrow, i ka jamaa le too moyi jee, suukuu siŋ ate le. I ka suukuu moyi le saayiŋ, a too maŋ faa. A too faata daki. A too faata daki. Moolu minnu ye i kaati, wo moolu lafita miŋ na, niŋ i maŋ lafi wo la, i ka bo i kooma le. Hani Adama Barrow faŋo, wo le mu a la problemoo ti. NPP-nkoolu miŋ mu a la political party ti. I lafita miŋ na, Adama maŋ lafi wo la. Wo le naa niŋ NPP-nkoolu buka beŋ. Wo le naa a la kuwo kuyaata doolu ye. Wo le naa doolu maŋ a la agenda support. I be a noo kaŋ ɲaa wo ɲaa, bari i maŋ a la systemoo taa. Because muŋ ne mu, NPP lafita miŋ na, Adama maŋ lafi wo la. It's always a problem. It's always a problem. Moolu minnu be i kooma, itolu le ye semboo dii ite la. Itolu lafita miŋ na, ite maŋ lafi wo la. Ite ka problemoo dii i faŋo la. A ye moo jamaa bondi NPP. A ye moo jamaa fandi NPP la. A ye moo jamaa koo dindi NPP la. Because NPP-nkoolu, Adama ka taa moolu le taa banta ka naa palaasi baalu dii i la. A la party miŋ ye a loŋ ko i ɲiŋ moolu ye ɲoo baa naŋ a la kuwo la. A be ɲemburiŋ wo le la, moolu jututa wo le la. A ye a tinna moolu jututa wo le la. So Modou Sabally ka bo UDP. Moo faŋ kana wo miira faŋ. Modou faŋo te wo miira la faŋ. Hani Modou faŋo te wo miira. Modou ye politicienolu tara UDP. A ye a tara le UDP ɲiŋ moolu ye a ke, UDP diŋolu ye UDP ke party ɲontaŋo ti. A tara UDP diŋolu ye i la leader cika sikoo buka bankoo maa. Biriŋ i ye a bayi. I ko ate dookuwo ke la fo a siyo, Ousainou Darboe ye jaabiroo ke ko, i maŋ ɲaŋ na wo laa la Modou Sabally kaŋ, Modou Sabally mu dindiŋo le ti. I maŋ ɲaŋ na a fo la ko ate dookuwo ke la fo a siyo. Ɲiŋ mu a wuluu bankoo le ti. Biriŋ m bi taa Ousainou Darboe beŋ duŋ na airport to, Modou Sabally naata jee le. Aduŋ wo waatoo UDP, a ko keebaa ɲiŋ ye kumakaŋo miŋ fo le diyaata a ye, a naata jee. Niŋ m maŋ ɲina faŋ ŋa paransooroo je a bulu le. Ali a ɲininkaa wo luŋ airport keta ɲaadii le. Ate le ye wo moolu sii jee, anduŋ ate UDP. Ate le ye i sii jee. A maŋ wolu sii jee de. A maŋ i sii jee de. A UDP tara wo le ɲaama. A taata a be a tu la wo le ɲaama, fo niŋ n ka lafaa de. And then, hadamadiŋo si hakiloo tu i fo kumoo to. Fo kumoo ka a tinna moolu ka jutu moo la, moolu ka faa moo la, moolu ka i koo dii moo la. Fo kumoo ka a tinna moo buka sii noo moolu kono. Fo kumoo ka a tinna moolu buka taaɲoo soto noo. Fo kumoo ka a tinna moolu buka laa moo la, moo buka lafaa la i kono. Moolu bee ka faa i la le. Niŋ i naata kafoo ka fo, moolu buka laa i la koteke. Fo kumoo le ka wo bee saabu. N si hakiloo tu wo to baake. Woto niŋ miŋ ye a muta ko Modou Sabally la bo UDP, ite ke ka tiitari wo la, Modou maŋ ntolu samba jaŋ niŋ jonkoŋo to. M buka miira a la faŋ. Sako nte Omar Darboe nte, I never think about Modou Sabally ka a fo ko a bota UDP le, UDP tente. No. Wo le naa n ka emotionally, a be moo doolu batandi la niŋ minnu dalita niŋ i diyaata. Sako minnu ye a loŋ ko a la kuwo diyaata i ye kaatu i ka lafi ka bula a noo kaŋ. A ye wolu batandi le. Hani a be ke la waati dantaŋ, a be i batandi la le. Bari komi political party faŋo in general, ntolu maŋ wo kalamuta. Ŋa a loŋ ko Modou Sabally be n na party to, a bota jee, n na palaasoo be a bulu le, palaasi baa ŋa a dii a la, national campaign manager. Ŋa wo je, ŋa wo kalamuta ko a taata. M be moo seyindi la a noo to, party be wo le ɲaama. Modou Sabally la niidiyaa, aniŋ a la miiroo, wo le ye a sii UDP. A la niidiyaa, aniŋ a la miiroo, wo le ye a bondi a taata NPP. It's his opinion. Nobody is entitled to Modou Sabally's opinion. Modou himself have entitled to his own opinion. It's democratic state. He have his own democratic right to go to any political party he like to. So wo maŋ ke moo la business ti. Ate la miiroo mu, a la ɲantoo, a lafita taa la daa wo daa, a ye taa jee. So niŋ miŋ ka wo ke campaign ti, i be Modou Sabally support kaŋ puru Adama Barrow ye a ɲaa tiliŋ a la, puru ali ye ɲaŋato, i ka a fo ko a ye UDP batandi le. A ye NPP le batandi, Modou Sabally la bo UDP, a ye NPP le batandi. A maŋ UDP batandi de. Modou Sabally ye miŋ bee ke UDP, a nene te wo tiiɲaa la noo koteke. Bari a ye miŋ tiiɲaa NPP, a nene te wo dadaa la noo. Anduŋ a ye NPP le batandi because a ye miŋ bee fo NPP nkoolu ma. Wo koolaa niŋ a murunta a taata wo party to, wo party be ate je la ɲaadii le, aniŋ ate be wo party je la ɲaadii le. Aniŋ moolu be miŋ fo la outside, bii wolu le be fo kaŋ. So woto a ye ntolu le batandi, a naata ntolu miŋ kaŋ, a maŋ ntolu batandi de. A la bo ntolu kaŋ, a maŋ batandi de. A ye ntolu lafaa le. Anduŋ a ye miŋ lafaa jee, a te wo tiiɲaa la noo. Bari a ye ntolu miŋ toora, a ye ntolu le toora koteke. I buka hani bii moo doolu maŋ appreciate noo. Because a ye ali toora le, a ye kuma baalu le fo ali ma. Hani bii moo doolu maŋ appreciate noo. Kuma baalu le be fo la a ma. Woto a ye ntolu le toora, a ye ntolu. A maŋ ntolu toora de. A ye ntolu le toora. Assalamu alaikum, ali baadiŋ maalu Honorable Boni. Ala maŋ suura, Ala maŋ deema, Ala maŋ duwaa jaabi, Ala maŋ tolu timma. Assalamu alaikum.